Parmi les villages remarquables qui se lovent le long de la vallée de l'Inn, celui de Lavin se fait discret, presque effacé dans l'immensité du paysage, mais derrière sa modestie se cache un charme valant le détour, celui des lieux qui murmurent plutôt qu'ils ne se montrent et qui récompense ceux qui prennent le temps de s'y arrêter. Il a fallu débusquer cette église pour aller à sa rencontre, mais la simple initiative d'y entrer est la plus belle récompense. À l'intérieur du lieu saint, l'air sent la cire et la prière, mais dans l'instant qui suit, les yeux scrutent de tous côtés au regard des fresques baroques qui ornent ces murs séculaires et la voûte de l'abside, soutenue par des teintes vives et contrastées. Dans ce sanctuaire divin, les murs du chœur se transforment en un poème mural, décoré vers l'an 1500. Elle raconte avec tendresse la foi des hommes d'autrefois. Elle représente les 10 prophètes de l'Ancien Testament, alignés, solennels, avec leurs attributs presque esquissés, tandis que sur le mur intérieur opposé, les 10 vierges sages ou folles font écho dans une danse symbolique de vigilance et d'attente. L'abside est dominée par la figure centrale de Jésus-Christ en gloire, représentée de façon inhabituelle et complexe, et par une triple figure du visage, symbolisant la Sainte Trinité, enveloppée d'une mandorle lumineuse traversant l'espace sacré, comme pour unir ciel et terre. C'est un privilège d'être ici pour les visiteurs qui ont eu l'audace de fouler leurs pas. L'église de Lavin n'est pas seulement un lieu de culte, c'est une halte pour le cœur, un poème d'altitude où l'esprit retrouve tout son sens. Dans l'air frais de la Basse-Engadine, le cadran solaire de l'église acquiert une grâce particulière. Il donne le temps au gré du soleil, sans bruit ni mécanisme. Il incarne l'union entre l'architecture sacrée de l'église, l'environnement montagneux et le passage des heures dans un lieu paisible.